paidam the hero. Ia, croeso nôl I episode 32 o Paid Ymddeheiro. Dwi yma nôl efo Celyn. Hiya, Helo. ti'n iawn? Heddiw, dyn ni mynd I dod yn trafod am rhywbeth eang o bethau, a dwi'n meddwl bod o'n episode diddorol iawn. Alla bach yn wahanol I be ni di wneud yn y gorffennol, ond fi'n siŵr fe chi gyd yn joio. Wel, fi'n gobeithio fe chi gyd yn joio. So, rhyw, condoms, cydsyniad, chlamydia, sex. Am flynyddoedd, mae rhain wedi bod yn dermau ac yn drafodaethau yn anffodus yn llawn stigma. Ar wahan I wersi addysg rhyw, bach yn awkward yn yr ysgol, pa mor barod ac wedi grymuso yw pobl ifanc heddiw I ddelio ar pethau yma. Ydyn nhw wir yn ddallt gwir ystyr cydsyniad? Ydyt ti'n gwybod sut I aros yn saff wrth gael rhyw a mwynhau'r profiad? Ydyt ti'n gwybod pa symptomau I edrych allan amdanynt os ydynt yn poeni am STIs? Wel, I drafod hyn I gyd heddiw, da ni efo Ffraid. Helo. Hiya. Wyt ti eisiau just cyflwyno dy hun? Sut ges I fewn I feddygaeth? Dwi'n gwybod chdi bod llwybr bach anarferol I fewn I feddygaeth. Ia, dim broblem. So, Ffraid dwi, ges I ymagu yn Rhostryfan, wrth ymwyl Gaernarfon, ac yn wreiddiol o'r ysgol lle nes I astudio Cymraeg y Brifysgol Aberystwyth, a wedyn nes I fynd I wneud MPhil ar gynrychiolaeth lleiafrifoedd mewn llenyddiaeth Gymraeg. Cyn gwneud Complete 180, dewis mynd I Brifysgol Caerdydd I astudio gradd meddygaeth, ydych chi. Wedyn, ia, ges i'r cyfle chydig flynyddoedd yn ôl I symud adre i'r Gogledd I orffan y cwrs trwy Prifysgol Bangor, a dwi bellach yn ôl yn Gaernarfon yn byw efo ngŵr, sy'n swnio rili rhyfedd deud hynna, a dwi ar hyn o bryd yn joio bob eiliad o ngwyliau ola cyn bod fi'n graddio ym mis Gorffennaf. Erbyn i'r episod ma fynd allan, mi fydd Ffraid yn doctor. Fyddaf. Gosh, mae hynna'n net. Ai na, dwi'n methu wytio, bydd o'n gret. Bydd o'n briliant, jyst eisiau mynd y stec hyn rwan. A llongyfarchiadau ar dy briodas. Oedd hwnna'n eitha diweddar dod, so yeah, exciting iawn. Ond na, dyn ni mor ddiolchgar I gael ti yma heddiw drafod efo ni achos ti'n brysur iawn a yn amlwg ti'n mynd I dechrau job prysur iawn. So ni yn rili diolchgar I gael ti yma. So, ni'n mynd I gychwyn efo, be oedd y brofiad di o addysg rhyw yn ysgol? Oedd o'n very basic. Bron ddim hyd yn oed yn cyrraedd y lefel o basic, os ti'n gofyn I fi. Na. Dwi 31 bellach, a pan o'n i'n ysgol, oedd o'n llon llaw o sesiynau gatho ni, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl gatho ni un sesiwn blwyddyn 6 hefyd, efo rhyw fideo archaic o ddynas sy'n dechrau i period o bolle. O ran cynnwys hefyd, oedd o'n very much sex rhwng dyn a dynas, dim byd o gwbl am blesar y ddynas, sicr dim byd am wahanol rhyweddau. Dwi'n yn cofio lot o ddim byd am gydsyniad, a da ni'n gwybod bod hynna di lot mwy amlwg yn ddiweddar efo mudiad Me Too, a falle cyflwyniad generic iawn I STIs, pan bod safe sex yn bwysig, sut i'r condom mlaen, ond ddim mynd I fanylder ar symptoma, na sut oedden nhw'n cael eu pasio mlaen, na dim byd fel na. Felly, ia, dwi'n cofio meddwl ar y pryd bod o'n ddigonol, yn rysgol lle, ond dwi'n meddwl bod lot o hynna allan, bod fi gallu siarad am y pethau adra. Yn fy mhrofiad I, oedd o'n reit debyg I dy brofiad I. Ond un peth o'n i'n meddwl na sefyll allan I fi, oedd o hyd yn cael ei drafod fatha y problema efo rhyw, fatha sut elli di gael yn feichiog neu sut elli di gael infection, ond byth fatha bod o'n wbath neu pobl wneud I fwynhau. Oedd fatha'r ochr yna o rhyw byth yn cael ei drafod gyda ni. Definite yna, cytuno'n llwyr, oedd very much o fatha, atgoffa fi o'r scene am Mean Girls lle ma'n mynd, fatha, don't have sex because you will get pregnant and die. A dwi'n fatha, just y pethau, a gan athrawon o ddim yn rili arbenigo yn y pwnc chwaith, so oedd o hyd yn oed mwy, doedden nhw ddim rili'n gwybod sut I siarad efo ni, dwi'n teimlo, sy'n bechod. A ia, dwi'n gobeithio bod pethau di newid. Dwi'n gobeithio a meddwl ddim lla'r un peth, ond... Oedd o'n ridiculous. Fel fi'n cofio mynd mewn i'r gwersi ma, ac oedd pawb jyst yn chwerthin. Ond oedd o bach fel... O'n nhw'n neud o'n really scary. Fel, oedd o wastad yn rhywbeth o'n i'n mynd gatre, a fel, siarad yn mam a dad, yn dweud, oh my god, mae hwn yn terrifying, fi byth eisiau gwneud hwn, fel, oh my gosh, pam sy'n unrhyw un yn gwneud hwn. Fatha yn ffodus fel ti, o'n i yn gallu siarad amdano gatre, achos mae mam a dad, maen nhw'n hollol hapus I siarad amdano efo fi, ac o'n i'n teimlo, o'n i wedi cael yn addysgu'n rili da gatre, a o'n i'n rili lwcus I ddysgu bod o'n rhywbeth hollol naturiol, mae'n rhywbeth rili pleserus I lot o bobl, ond hefyd
i wybod am y problemau sy'n gallu dod a sut i fod yn ofalus a just edrych arno mewn ffordd lot mwy holistig. Lle yn yr ysgol, fel ti'n gweud, dwi'n meddwl achos yn anffodus allan oedd yr athrawon heb gael yr addysg o'n nhw angen i actually addysgu ni. Fel o'n ni byth yn dallt pam o'na ddim nyrs neu doctor neu rhywun mwy arbenigol o fewn y pwnc ddim yn dod mewn i'r ysgol a trafod o. Achos os oes rhywun fatha allanol yn dod mewn, dwi'n meddwl sydd pawb wedi cymryd a lot fwy serious. Fel, just gweld un o'r athrawon random ni yn rhoi condom ar banana. Like, neb yn mynd i gymryd hwnna'n serious, nag oes? Fel, os maen nhw'n mynd yna i ddysgu Cymraeg, alla dyn nhw'n isio bod yn dysgu ni amdan. A mae hynna'n hollol teg, fatha, os dyn nhw'n isio wneud hynna, dylsyn nhw'n gorfod wneud o. Yn union. Diolch yn deg ar yr un ochr, really. Ddyla bod plant a bobl ifanc yn cael yr arbenigedd na, a bod nhw'n cael rhywun sydd actually wedi cael ei treinio i siarad am y pethau yma, a i roed y gwybodaeth gywir iddyn nhw, ond dau, bod nhw hefyd yn gwybod sut i approachio fo. Achos dwi'n teimlo fatha, bechod ar athrawon, maen nhw'n mynd yna fatha ti'n deud, dysgu Cymraeg, i dysgu hanes a bethau, maen nhw jyst yn cael ei lymbro efo'r job yma, dyn nhw ddim eisiau neud, dyn nhw ddim yn gwybod sut i approachio pobl sy'n plant yn chwerthin a falle, a dio ddim yn topic maen nhw'n rili gwybod amdan ac yn angerddol amdan, felly diolch yn fair, really, jyst lymbro nhw efo'r job yna. Dwi'n teimlo bod o bach yn diastyru pwysigrwydd y pwnc yn just rhoid o job yna i rywun arall yn lle rhoid o i rywun sydd yn actually arbenigo nhw fo. O hynna, be wyt ti'n credu dylai addysg rhyw gael ei gynnwys? A fatha, mwy na jyst rhoi condom ar banana, dwi'n cymryd? Definitely. Wel, dwi'n meddwl, os o'n i'n cael y ffordd, os o'n i'n cynnwys lot mwy na just yr average Joe, probably. Ond o ran fatha y diffygion oedd na, fel y rhai o'n i'n siarad am gyna oedd yn yr ysgol, pan o'n i'n ysgol lle, dwi'n teimlo fatha oedd pethau fatha cynsyniad, rhywioldeba, maen nhw gyd yn bethau ofnadwy o basic pan ti'n sôn am addysg rhyw, maen nhw fatha building blocks hollol sylfaenol. Fel dwi'n deud, swn i'n disgwyl lot mwy ar gwricwlwm addysg rhyw na hynna, yn bersonol, ond really mae'r ffaith bod hyd yn oed y building blocks yna ddim wedi cael ei wneud yn iawn yn y cyfnod a mae'n swnio yn y cyfnod chi hefyd, yn dangos doedd o'm hyd yn oed yn basic mewn gwirionedd, a dwi'n meddwl bod hynna'n shocking. Fel dwi'n deud, dwi'n gobeithio bod wedi gwella fwy diweddar, so mae cwricwlwm newydd i gymryd ydy, fel efo'r bwriad i ddarparu addysg rhyw pwrpasol yn dibynnu ar yr oedranna i bob blwyddyn ysgol, really, dechrau'n ysgol gynradd. Ond, ia, gewn ni weld beth i effaith hwnna yn y blynyddoedd i ddod, so ni'n dychmygu. Obviously, mae addysg rhyw yn y barel masif, a falle bod o'n pipe dream o fydd yr ysgol yn gallu bod yn gyfrifol am bob dim. Ond fan lleia, really, swn i'n disgwyl bod na ddigon o wybodaeth ar anatomy sydd ddod i ddechrau yn ysgol gynradd rwan, perthnasoedd iach, amgylchiadau teuluol iach, puberty, mislif, STIs, deilliau atal cenhedlu, rhywioldeba, rhywedda, cydsyniad, masif, yn un masif, dwi'n meddwl. Ond swn i'n cyffordd yn hyn, swn i eisiau sôn am bleser, yn enwedig pleser y ferch, orgasms, dod i nabod dy gorff dy hun, a masturbation, hôn a'r effaith mae hwnna'n cael ar disgwyliadau pobl ifanc. Ia, mae'r list yn never ending, really. Dwi'n meddwl, swn i'n cyffordd yn hyn, swn i eisiau cynnwys lot mwy, ond dwi'n meddwl, ia, fatha dda ni'n deud, mae yna lot mwy o, mae yna lot gormod o bwyslais a lot gormod o bwysau ar ysgolion i wneud y cyfan. Felly, ia, mae o'n iawn hefyd, dwi'n meddwl, i just, wneud yn siŵr bod y ddarpariaeth ar gael yn llefydd eraill hefyd, fatha ar y we a trwy ffynonella ddosgiadol eraill. Yn sicr, a dyna'r peth fel y ti'n sôn am gyna, achos cyn y cwricwlwm newydd ma, ond e ddim fatha rhywbeth statudol ar draws pob ysgol, nag oedd. So o'n i'n teimlo fel bod lot o bobl gwahanol yn cael addysg really gwahanol. So wedyn dod i'r brifysgol wedyn, fel dinas lot mwy fel Caerdydd na lle o'n i'n dod gatre. Mae lot o bobl gwahanol, efo fatha gwybodaeth gwahanol, maen nhw wedi dod o gefndiroedd gwahanol, a so ni angen rhyw fath o addysg statudol i bawb, fel ti dweud, just the basics. So, dyn ni efo rhywbeth i adeiladu arno fo wedyn. Achos dwi'n siŵr o'ch chi'r un fath, pobl yn siarad am y stwff ma yn yr ysgol, fatha efo'n ffrindiau sy'n. Diolch yn rhywbeth dyn ni just yn cael fatha'r wers ma addysg rhyw, a wedyn, ni byth yn siarad am y stwff ma byth eto. Fel, mae plant, maen nhw efo diddordeb mewn stwff dyn nhw'n gwybod amdano eto, maen nhw isio dysgu. Fatha mae'r curiosity yna'n cychwyn o oed really, really ifanc. A fel o ti'n deud, fatha'r curiosity na i nabod corff dy hun, mae hwnna'n digwydd yn really gynnar, a weithio'n anodd i bobl ddelio efo fo, os dyn nhw'n dall be maen nhw'n teimlo. Dwi'n meddwl just cael
arweinyddiaeth na yn yr ysgol yw be ni angen, really. Achos mae mor confusing i lot o bobl. Yn enwedig fel ti'n sôn am rywedau gwahanol, fatha cariad ti'n teimlo at bobl, cariad gwahanol ti'n teimlo at bobl. Cos ni lot o bobl, maen dechrau yn yr ysgol tuag at rhywun ti'n meddwl sy'n ffrind. Ond actually, alla bod o'n rhywbeth mwy na hwnna, a dyn ni angen rhoi lle i bobl ifanc gallu dysgu am y stwff na mewn ffordd really saff, Definite. A dwi'n meddwl, fatha ti'n dweud, mae'r ffaith bod nhw'n cael llawer statudol rwan, yn golygu bod pawb bod o'n cysoni fo'r hyd Cymru gyfan, ond really, dwi'n meddwl bod na elfen o sort of discretion i ysgolion fynd gam ymhellach os dyn nhw eisiau, os dyn nhw'n teimlo yn rhywbeth pwysig i'r ardal maen nhw'n dysgu ynddo fo. A fel ti'n dweud, mae ddigon anodd fod yn teenager anyway, mae ddigon anodd mynd trwy angst ar ddegau, ti'n mynd trwy puberty, a perthnasa, falle, mae o'n absolute minefield beth bynnag. Dwi'n teimlo fatha o leia os ti'n cynnig addysg rhyw am y pethau yna, pethau hollol sylfaenol, mae o'n tynnu'r edge off o ran elfennau yna, mae o'n normalisio'r sgyrsiau yna. Achos, fel ti'n dweud, ti'n siarad fod y ffrindiau anyway, ond ti'n yn gwybod beth sy'n wir, a mae'n gymaint o myths a falle, ti'n yn gwybod beth sy'n actually cywir. A dwi hefyd yn meddwl, bod pobl ifanc yn gallu siarad efo ffrindiau nhw am rhai pethau, diolch yn golygu bod nhw'n gallu codi rhai pethau eraill, so fatha, enghraifft, dydy'r ffaith bod ffrind yn gallu deud wrth ffrind nhw, granda, dwi wedi mynd mor bell â hyn efo cariad fi. Dydy'r ffaith bod nhw'n gallu deud hynna ddim yn golygu bod nhw'n gallu mynd, granda, dwi'n cael discharge, neu dwi'n cael symptoma gwahanol, neu rhywbeth fel yna. Mae yna rei pethau ti'n fodlon deud, mae yna rei pethau ti ddim, ac ar ddiwedd y dydd, dwi'n meddwl bod rhan fwyaf o bobl ifanc yn meddwl yr un pethau, yn poeni am yr un pethau. A least os ti'n cael y sgyrsiau ma'n ystafell osbarth, ti'n gwybod bod nhw'n cael yr wybodaeth gywir, ti'n gwybod bod nhw ddim yn teimlo ar ben eu hunan. A dyna di'r peth pwysica, dwi'n meddwl, am addysg rhyw ar ddiwedd y dydd. Nes i gael sgwrs yn ddiweddar, actually, efo grŵp o disgyblion, ac oedden eisiau siarad am consent a falle efo nhw. A dwi'n meddwl, oedd lot o'n disgwyl i chdi siarad am bethau fel trais, harassment, abuse a rape ac yn y blaen. Ond y gwir amdani oedd, o'n i'n teimlo, yn enwedig efo grŵp o ddisgyblion eitha ifanc, o'n i'n teimlo, bod na wastad ymwybyddiaeth o'r pethau yna, a mae o wastad yn mynd i dreiddio fewn i pam ti'n siarad am rhyw, dwi yn teimlo bod o'n bwysig wneud distinction ar rhwng sex a rape. Mae sex yn innately consensual, mae'n weithgaredd, if you like, rhwng dau neu fwy o bobl, a dio ddim yn rhywbeth, mae'r cydsyniad yna, dyna di pwynt o, ac os yw'r cydsyniad ddim yna, then dim sex ydi o, rape ydi o. A dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth masif sy'n angen i ddeud a just straight fewn iddo fo. Achos dwi'n meddwl bod pobl yn mixio fo, mae lot o bethau yn y cyfryngau, yn licio chwarae gwmpas efo'r geiriau yma, yn enwedig pan mae pobl dan oed a pethau fel yna, a dydy o just ddim, dwi'n meddwl dim amser iddo fo, mae just yn, if it's not consensual, if it's a minor, it's rape, dyna fo. A dwi'n meddwl, mae'n rili pwysig i gael y terminoleg na'n iawn hefyd, ac mae hwnna yn rhywbeth yn anffodus sydd i fod i ddigwydd yn yr ysgol, ddylai fod yn digwydd mewn gwersi addysg rhyw, so bod pobl yn dall y distinctions na. Ac yn gwybod sut i wahaniaethu rhwng sort of ffynonella sydd yn bullshit a ffynonella sydd yn gywir a sydd yn beth yn mynd i dibynnu arno nhw. Bechod, ond yn yr ysgol mae hynna fod i ddigwydd. So, os na dyn nhw'n cael hynna, mae o just yn escalatio wedyn ac it's all downhill from there wedyn. Achos dylai fod yn eitha du a gwyn, fel ti'n gweud. A hefyd, dwi'n ffeindio yn anffodus ti hefyd yn cael gwahaniaethau rhwng gwahanol genedlaethau o bobl sy'n trafod efo. Hyd yn oed fel trafod efo pobl oed mam fi, rhai o'r stwff oedden nhw'n derbyn, neu o'n nhw'n meddwl oedd yn normal, neu oedd hwnna jyst yn digwydd i fi yn y gwaith, neu oedd yr harassment yna, it wasn't harassment, oedd o jyst yn digwydd and it's fine, chi gyd rhy sensitif rwan. Mae hwnna'n neud o'n really gymleth wedyn i bobl ifanc, os maen nhw'n clywed fatha pobl hŷn yn trafod amdano fel na. Ond fel ti'n dweud, os maen nhw'n cael yr addysg sy'n really ddu a gwyn, fel this is not right, this is normal, this is not normal, mae'n cymryd yr cymlethdod yna allan ohono fo. Ond mae'n just dal really upsetting i rand ar pobl hŷn yn meddwl oedd hwnna'n normal. Fatha, dwi wedi cael trafodaethau efo rhai pobl lle maen nhw actually meddwl, oh my gosh, nath hwnna ddigwydd i fi, ac oedd hwnna ddim yn iawn, ond ers blynyddoedd dwi wedi just derbyn, oedd o just yn digwydd achos o'n i'n fenyw mewn gweithle a dynion yn lot fwy pwysig neu'n bwerus, a mae'n torri hal o'n i, mae'n rili yn. Dwi'n gwybod, dwi'n un peth o'ch de, a dwi'n teimlo to varying degrees hefyd, dwi'n meddwl
mae dal i ddigwydd. Dwi'n teimlo fatha bod yn y 10 mlynedd dwytha, yn y noes dwi'n teimlo fatha sbio nôl 10 mlynedd yn ôl a meddwl, god, oedd pobl yn neud hynna, ac o'n i'n meddwl bod hynna'n oce. Fatha, ddim bod chdi'n meddwl bod o'n oce, ond oedd chdi'n derbyn o, ac oedd o just yn the norm. A dwi'n meddwl bod rhan fwyaf o genod yn anffodus wedi cael rhyw fath o brofiad, rhyw fath o brofiad maen nhw'n anffodus a fan nhw'n sbio nôl ac yn meddwl, ffac, oedd hynna ddim yn iawn. Ia, mae'n torri calon rhywun, dydy, i feddwl bod hynna yn rhywbeth o bobl yn dderbyn, ond dwi'n meddwl bod y ffaith fi'n gallu sbio nôl 10 mlynedd yn ôl a meddwl, gosh, mae pethau di newid ers hynna yn dda, obviously, ond hefyd mae'n dangos, ti siarad efo rieni wedyn, a ti'n meddwl, hynna ni'n syniad be oedd yn mynd ymlaen cyn rwan, ti'n bod y fel, a da ni yn privileged iawn bod ni'n byw mewn oes sydd, lle mae pethau di gwella o ran hynna, ond wedi dweud hynna, dwi hefyd yn meddwl, it's peaks and troughs, a mae yna bethau wastad yn newid, so dwi'n meddwl bod bod pethau di gwella o ran misogyny a falle yn ddiweddar, ti yn sylweddoli, mae yna hefyd cyf arall yn dod i fyny wedyn, efo incel culture a falle, a mae yna bethau newydd wastad yn dod, a dwi'n teimlo, unwaith mae pethau mynd yn dda, ti'n mynd i gael yr ochr arall wedyn yn trio dod o pethau nôl lawr. Mae wastad yn mynd i ddigwydd. Ia, mae o'n neud chdi ofni am sort of dyfodol yn plant ni, achos gwir amdani di, dwi wastad i bod reit naif yn meddwl, mae pethau wastad yn gwella, mae pethau wastad yn mynd yn well, ond dwi'n meddwl yn fwy diweddar wan, di'n mynd yn fwy a mwy sort of ymwybodol o, mae yna bethau drwg yn mynd i wastad bod, a mae yna bobl drwg yn mynd i trio tynnu'r da lawr bob tro, a mae hynna'n dychryn chdi rili pan ti'n meddwl am cael plant a falle yn y dyfodol, ti'n ba? Fel ydych chi'n gwybod, wnaeth Elin a Fina cyfarfod yn ystod ein gwaith fel llys gynhadon i'r Coleg Cymraeg. Ni fuaswm yma heddiw heb y Coleg Cymraeg. Felly, dyn ni'n gyffroes iawn i rannu bod y rhaglen yma wedi'i noddi gan y Coleg Cymraeg. Mae Elin a Fina wedi bod mor ffodus i dderbyn cymorth gyda'n ceisiadau i'r brifysgol trwy gynllun doctoriaid yfory. Roedd y cynllun yn ein cymhorthu gyda sgiliau cyfweliadau a sut i ysgrifennu datganiad personol. Rwan, mae yna gwrs gweithwyr iechyd yfory sydd yn cynnig cymorth i unigolion sydd yn ymgeisio am nifer o gyrsiau gofal iechyd gwahanol ac yn cynnig cymorth gan staff arbenigol ym mhob prifysgol yng Nghymru. Am fwy o wybodaeth, ewch i colegcymraeg.ac.uk. So, fel oeddwn ni sôn amdan addysg rhyw, un peth nath ysgol fi wneud yn dda, actually, oedd dysgu ni amdan STIs, cos dwi'n cofio dod nôl adra a deitha rhieni fi bod fi byth am gael sex. Scared. A nath nhw'n wneud hynna trwy gael pobl allanol i fewn i drafod yr 12 days of STIs. So, oedden nhw wedi newid y gan The 12 Days of Christmas i The 12 Days of STIs, a dwi'n cofio dod adra a canu'r gan i rhieni fi amdan symptoma STIs. So, rhywun isio gwrando ar hynna, so ni'n argymell hynna mawr. Ond os ti isio gwers bach mwy wyddonol amdan symptoma STIs a sut i fod yn saff, rhaid wyt ti'n meindio trafod i ni rhai o'r symptoma, be i wneud os ydych chi'n poeni amdan STI a sut i cadw'n saff. Dwi'n teimlo fatha, dwi eisiau clywed y gan, da. A fi, Cel, ti'n mynd i ganu o'r rwan i ni? Nes i actually gael o fyny, On the 5th day of Christmas, my true love gave to me. Oh, now real, sharing happy with this familia and the possibility of HIV. Na i stopio hynna fanna. And the possibility of HIV, oh my god. Wel, mae di sticio efo chdi ddod o, so... Do, mae wedi. Ia, o ran bod yn saff, dwi'n meddwl, nathon nhw, fel dwi'n dweud, nathon nhw ddysgu ni am fatha, oedd o'n very generic, oedd o just trwy'r athrawon yn yr ysgol. Introduction to STIs, ddylwn i dweud. A nathon nhw'n rili mewn i'r symptoma, a dwi'n teimlo bod hwnna'n rhywbeth ti angen cyfro mewn gwersi fel yma. Deu hynna, ti hefyd yn sôn am massive range of symptoms. So, in a way, be pwysica sy'n ni dweud ydy, bod pobl yn dod i nabod i cyrffu hynna'n yn lle cyntaf, gwybod beth sy'n normal iddyn nhw, achos falle bod rhywun sydd yn cael dipyn o discharge beth bynnag, a bod hynna'n normal iddyn nhw, mae hynna'n mynd i fod yn hollol wahanol iddyn nhw, ac ydi o i berson sydd byth yn cael discharge, a maen nhw'n cael chydig bach out of the blue. Ti'n bod, sa hwnna'n gallu bod yn signal yn y hun o infection wedyn. So mae o'n, bod pobl yn dod i nabod cyrffu hynna i ddechrau fo'i, gwybod beth sydd yn normal iddyn nhw, gwybod beth sydd ddim yn normal. Unrhyw bryd, yn amlwg, dyn ni'n dweud i wisgo condom, ond os wyt ti yn mynd i gael unprotected sex, bod chdi wedyn yn
o leia mynd i jecio dy hun allan. So, o'ch chi'n mynd i gym clinics neu sexual health clinics, maen nhw'n scattered dros y lle bod man, ond at i nhw ddylech chi fod yn mynd. Dwi'n meddwl bod yna lot o GPs yn gwneud yr math yna o wasanaeth, ond mae'n dibynnu lle ti'n byw, fel dwi'n dweud. Bo chdi'n mynd i gael dy jecio dy hun allan, maen nhw'n briliant yna, maen nhw, a dwi ddim jyst yn dweud nach bod fi wedi gweithio mewn un, maen nhw yn hollol anonymous, dwi ti'n gorau poeni o gwbl am yn byd yn cyrraedd dy rieni di, ddim llythyr yn mynd adra, mae'r result i gyd yn dod i dy ffôn di, trwy text. A ia, dwi jyst yn meddwl bod o, ella bod pobl bach yn embarrassed i fynd iddyn nhw, ond frankly, mae werth wneud achos ti'n jyst yn cael y reassurance na a'r peace of mind os ti wedi cael yn protected sex cyn bod chdi'n mynd ymlaen i gael sex efo unrhyw un arall wrth gwrs, achos obviously be da ni weld yn aml ydy iawn bod chdi'n pasio fo ymlaen i bobl gwahanol, ond beth sy'n digwydd yn aml ydy bod chdi'n cael sex efo'r un person lot o weithiau, so mewn casual sex. Ti'n cael sex efo'r un person lot o weithiau, so ti'n cael gwarad yna fo a ti wedi rhoi iddyn nhw cynt, maen nhw'n mynd i roi yn ôl i'n chdi, so ti'n literally reinfectio dy hun. So dwi'n meddwl bod lot o bobl yn aware o hynna. Hefyd, gwybod bod yn aware o sut mae o yn transmitio, so mae o'n gallu pasio ymlaen trwy vaginal, oral neu anal sex, a wedyn cymryd precautions efo hynna. So dwi'n meddwl bod lot o bobl ddim yn aware bod chdi fod i iwsio condom pam wyt ti yn rhyw blowjob er enghraifft. Lot o bobl ifanc dwi wedi siarad efo yn hollol baffled efo hynna, ond ti'n just yn meddwl, pam sy'n nhw'n neud rhy flavored then? So, dwi'n meddwl, just bod yn aware bod o'n gallu pasio fel na bod o'n digwydd yn llai aml. A wedyn, os da chi'n cael results trwy gym clinic, neu bod chi yn iwsio ffrisgi Hwyl, sydd hefyd yn gwneud kit i chi testio adra, os da chi rili ddim eisiau mynd mewn i clinic, da chi'n gallu gwneud hynna, so maen nhw jyst yn anfon wbeth trwy post i'r chi, mae'n very discreet. Da chi'n gallu testio'ch hynna'n anfon yn ôl i'r lab, a wedyn gewch chi results trwy'ch ffôn. Yn really sydyn, sydd yn briliant, ac oedd hwnna'n rhywbeth nath nhw ddechrau yn ystod Covid, dwi'n meddwl, a nath o llwyth o bobl gymryd mantais yna fo, dwi'n meddwl bod nhw wedi meddwl, mae'n werth i hwn, di cario ymlaen i fynd. So os da chi'n cael results positif, a bod chi efo STI, yn amlwg bod chi'n absteinio o gael sex efo neb, yn y meantime, tan da chi wedi cael eich trin, wedi gorffan y driniaeth, dwi'n gwybod am rhai pobl sydd ddim wedi gorffan y driniaeth, a dwi'n meddwl o fydd o'n ffain, ddim dwi'n mynd yn ôl i double checkio bod o wedi mynd, a jyst i cario ymlaen i gael sex, a bod o heb fynd, a bod nhw wedi cario ymlaen i'n infectio pobl. So, dwi'n meddwl, bod chdi'n neud yn siŵr bod chdi wedi cael dy drin yn llawn, bod chdi'n cael negative results ar ôl hynna wedyn. Maen nhw fel arfer yn double checkio ac yn cael chdi nôl i double checkio hynna. A wedyn, jyst bod yn gyfrifol, dwi'n meddwl. Ond o ran symptoma, swn i'n deud y rhai mwyaf amlwg ella ddylech chi edrych allan amdanyn nhw. Poen wrth BP, poen wrth ddod, poen yn ystod sex, pelvic pain yn gyffredinol yn enwedig os di'n hollol newydd. Discharge anarferol i chi, so o ran lliw, ogla neu pa mae'r aml ydych chi'n gael o, gweudu rhwng periods yn eitha amlwg hefyd, unrhyw rash neu lympia, os ydych chi'n sylwi ar unrhyw warts, yn amlwg sawn yn gallu mewn sein o genital warts, blisters yn aml yn sein o rhywbeth fatha herpes, o gwmpas y genitals neu'r pen ôl, ond hefyd, ti'n gallu cael pethau mewn dynion, ti'n gallu cael pethau fatha ceilliad i chwyddo, a mae cosi weithiau yn sy'n hefyd yn codi'n aml. Ond dwi'n teimlo, mae yna gymaint o symptoma gwahanol, mae'n anodd mynd mewn i bob un y benodol, a mae pawb yn wahanol, fel dwi'n dweud. Felly, unrhyw beth sy'n anarferol i chi, dyna swn i'n dweud ydy'r peth arwydd cyntaf i chi, ella mynd i jecio'ch hynny allan. Ond swn i'n deud i bob tro mynd i jecio'ch hynny allan, os da chi wedi cael yn protected sex, hyd yn oed os oes ddim symptoma, achos mae lot o'n nhw yn mynd yn notice, lle. Mae lot yn nhw, os yna neb yn hyd yn oed gwybod bod ganddyn nhw. Pethau fatha chlamydia, yn gallu arwain at gymhlethdodau yn y pen draw. So, ti'n dweud bod chdi efo chlamydia am amser hir, fel dynas, so gallu datblygu fod yn PID, pelvic inflammatory disease, gallu arwain at infertility yn y pen draw. So, mae o'n bwysig. Di o ddim just yn un o'r pethau yma, dylech chi ddim hyd yn oed meddwl amdan, just cael dy drin a ti'n oce. Mae werth checio dy hun allan hyd yn oed os na sgen ti symptoma, achos os ti'n gadael i rei hir, ella fydd na gymhlethdodau yn codi dda. Peth arall dwi'n werth gweud am pa mor discreet ydio, oedd hwn yn wir am lle o'n i pan o'n i ar placement fewn gym clinic, yw maen nhw'n defnyddio system
gwahanol i fatha system generic yr NHS. So fatha os chi'n poeni, fel os chi efo rhywun yn eich teulu chi sy'n ddoctor neu nyrs neu healthcare worker sy'n gallu fatha gweld ar y system bod chi wedi mynd i ryw glinig penodol, mae popeth yn hollol anonymous cos mae'n efo system ei hun lle maen nhw jyst yn defnyddio rhif clinic ei hun fel dyn nhw'n defnyddio NHS number chi. So more literally yn hollol anonymous. Gwybod, mae lot o bobl yn poeni amdan, fatha, os dwi'n mynd i gymclinig a dwi'n gweld rhywun dwi'n nabod, fatha, yn yr gymclinig, fatha, yn yr waiting room o beth. Dylse hynna ddim fod yn rhywbeth da chi'n poeni amdan anyway, dylse na ddim fod stigma o gwmpas, gael dy hun di checio allan. Ond mae gymclinig sy'n cynnig gymaint o wasanaethau gwahanol. Di o ddim just os ti'n poeni bod ti efo STI, mae hefyd amdan trafod dechrau ar dulliau atal gynhedlu. Dwi'n gwybod mae'r un yn Gaerdydd yn rhoi coils mewn a pethau fel la. So, di o ddim just yn STIs. Ond hefyd, mae gymclinics yn gallu bod yn reit inaccessible i bobl. So dwi'n gwybod, for example, un adra i fi, mae'n cael am 2:30. So os ti'n ysgol, di o just ddim yn bosib i chdi fynd i'r gymclinig, a dyna pryd mae pethau fatha Frisky Wales mor bwysig. Dio ddim yn digon da bod gwasanaethau ar gael i pobl, mae hefyd angen bod pobl yn gallu cael mynediad atyn nhw. Ac os di'r criw o bobl sy'n angen cael mynediad at yr wasanaethau yma ddim yn gallu dod yn ystod yr amseroedd agor, di hynna mae'n golygu bod o'n accessible i bobl. So ie, mae pethau fatha Frisky Wales yn anhygoel, mor hawdd i wneud. Nathon ni dysgu loads amdano fo yn blwyddyn cynta, so dyna pam, da ni mor angerddol amdano fo, a da ni'n gallu siarad yn lot fwy agored amdan STIs dyma. O, definite. Mae nhw'n gwneud gwaith arbennig, chwarae teg, a fel ti'n deud, dydy gymclinig ddim yn accessible i bawb. Dwi'n gwybod bod yr un yn ardal fi, ti'n gorfod, dim just bod ti'n gallu cerdded i fewn o gwbl erbyn hyn, dwi'n meddwl, mae o just an appointment. A i wneud appointment, ti'n gorfod ffonio rhwng oriau penodol yn ystod y dydd, yn ystod dyddiau penodol. So mae o yn wneud o'n anodd, yn enwedig os o ti yn yr ysgol, yn amlwg ti ddim yn mynd i fod ar gael rhwng 9 a 3 i wneud y phone call yna. Ond ia, dyna pa mae pethau Frisky Wales yn bwysig fel ti'n deud. Ac dwi falch bod yna gymaint wedi manteisio ar y cyfle yna. Dwi'n meddwl sa lot o bobl, pan oedden ni'n coleg a falle wedi really joio gallu cael y gwasanaeth yna heb orfod mynd mewn i glinig neu gorfod ffindio clinic cyfagos lle. So, ie. Dyn ni wedi sôn chydig am cymlethdodau fel PID, fel o'n i'n sôn gyna, achos fel mae yna gymaint o, fel oedd Celyn dig yna, mae yna stigma, mae yna fear-mongering o gwmpas cael rhyw, STIs, etc. A dwi'n meddwl, un o'r pethau mawr o pobl yn trio gwneud chi'n scared ohono yw gweud, os chi'n cael STI, fe chi byth yn gallu cael plant. Dwi'n meddwl, dyna oedd rhywbeth nath rhywun ddeitha fi pan o'n i'n ysgol. A yn amlwg, dyn ni jyst eisiau deud yma, di hwnna ddim o reidrwydd yn wir os chi yn trin yr STI chi efo. Yn amlwg, mae'r cymlethdod yma yn gallu digwydd a mae infertility yn un o'r cymlethdodau gwael sydd yn gallu digwydd os ydych chi ddim yn cael eich di checio wedyn cael eich trin. Ond just achos chi di cael STI, dio ddim yn meddwl bod chi byth yn gallu cael plant. Da ni'n eisiau bod yn y fear-mongers oedden ni'n gael yr ysgol. Na, yn union, yeah. Dio ddim, it's not that quick from A to B, fel mae'n lot o bethau in between, dyn ni gallu trwsio. Di lot o bobl ddim yn dall bod o'n spectrum, di o ddim fatha gallu gael plant, neu ti ddim yn gallu gael plant o gwbl. Mae yna ffactora sy'n neud o chydig yn haws, neu chydig yn anoddach, ond oni bai bod ti literally gael gwarad o'r organa sy'n neud i chdi gael plant. Dos a ddim fatha black and white, ti'n gallu neu ti yn bendant ddim. So, yn amlwg o'r pethau fatha pelvic inflammatory disease, mae'n dibynnu ar y cymlethdodau penodol, ond mae'n spectrum, fatha, dio chwaith ddim yn effeithio pawb yn yr un ffordd. Dwi'n meddwl, da ni angen dod ar sort of ofna lawr, achos fel ti'n deud, dwi'n meddwl bod na ella gormod o bwyslais ar hynna mewn addysg ryw na sy'n na ar yr ochr hwyl i ryw o falle. Safe sex, obviously, yn bwysig. Triwch wneud yn siŵr bod chi yn iwsio condoms trwy'r amser. Ond, yn amlwg hefyd, mae yna ffactorau eraill i feddwl amdano nhw, does? Mae cael rhyw yn hollol naturiol, yn rhywbeth chi gallu joio, a dwi'n meddwl mae'n bwysig i ni siarad am yr ochr positif ohono fyd, achos yn ni'n deud ar y cychwyn, fel
yn yr ysgol, oedd o jyst yn rhywbeth, a fel Celyn gweud gyda, dwi gatra gweud, o, dwi byth yn mynd i gael rhyw. Fel, mo yn scary, dydy, fel pan ti'n ifanc a pan ti jyst yn dechrau dysgu am y stwff ma. Ond mae yna drafodaeth lot mwy positif i'w gael. A dwi'n fel menywod yn enwedig, dwi'n meddwl bod o'n rhywbeth ni'n siarad amdano'n ddigon agored a yn ddigon aml, really. Gosh, So, llwyr. os chi'n mwynhau cael rhyw, that's not a bad thing. Mae angen sort of reinforcio hynna rhwng genod, dwi'n meddwl hefyd, achos mae slut-shaming yn massive thing. Bod y narratif sydd wedi cael ei ddechrau gan ddynion yn amlwg, mae o yn rhywbeth sydd hefyd, mae genod yn pigo fyny arno fo, mae nhw'n, mae bitio rhwng gilydd a falle, mae just fatha, dwi'n mynd dall lle mae'r meddylfryd, sort of rhoi dychanu pobl a gwneud pobl deimlo'n shit am hynna'n wedi dod o, a mae o mor anodd achos ti'n trio, ti eisiau just empowerio'n gilydd a bod fel, dewis chdi ydi o, na di beth ti isio, as long as ti'n saff, as long as ti'n brifo neb, does na ddim problem nag os. Ond ia, mae definite yn rhywbeth dwi eisiau trio sort of gwella efo genod specifically, ag wneud yn siŵr bod genod yn gwybod bod sex yn rhywbeth iddyn nhw hefyd, yn rhywbeth i pleser nhw, a ddim yn rhywbeth maen nhw'n roi i ddyn, fel y narratif sydd yn digwydd, neu blesio partner, a mae hynna jyst mor berig, dwi'n meddwl, yn enwedig ymysg pobl ifanc. So. Dwi'n meddwl mae yna disgwyliadau mor wahanol i fatha merched a dynion o ran rhyw. A mae'n gael ei weld o just be dwi'n gweld yn bersonol, bod o'n wbath normal bod dynion yn pleseru eu hunain, a fatha alla mae yna fwy o sgwrs agored am hynna. Ond fatha o ran merched, di yna, yn bersonol fatha dwi mor agored efo ffrindiau fi, a fatha di yna hyd yn oed yn rhywbeth da ni'n siarad amdano gwbl. A di o'm yn wbath oedd, dwi'n cofio fatha, mae'r hogia yn ysgol yn siarad amdan hynna efo gilydd, fa hyd yn oed o blaen ni, a fysa hynna jyst yn wbath. Ond i fod yn onest, bai y genod yn yr ysgol oedd hynna, fatha ni oedd yn kind of upholdio yr fatha stigma ma o ran pleser. Ie, di genod ddim yn neud o. Ie. A tha, oedd yn hyd na, da ni'n mynd hynna. Fatha, as if bod o'n drwg. Ac un peth arall na i ddeud o ran, fatha cadw'n saff, ydy, mae yna hefyd lot o drafodaethau o gwmpas fatha sut mae dynion hogia yn teimlo yn gwisgo condoms. A dwi'n cofio hynna bod yn wbath o'n i'n poeni amdan lot. Fatha y sgwrs na lle ti fatha, please, neud i wisgo condom. A ti'n poeni bod nhw ddim eisiau neud hynna, neu bod o'n neud iddo bod teimlo'n waith gan bod nhw, gan bod fi di gorfodi nhw i wisgo condom. Un peth na i ddeud, os maen nhw'n rhoi unrhyw fatha ffeit fyny, neu fatha, a neud i chdi teimlo'n ddrwg bod chdi di gofyn iddyn nhw wisgo condom, don't sleep with them. Fatha, paid y cysgu o'n nhw. Oni bai bod nhw literally efo fatha allergy i condom nhw ba. Paid y gadael iddyn nhw neud i ti teimlo'n ddrwg am hynna. A hefyd beth o'n i ddeud ydy fatha stand your ground. Fatha os ti dim ond yn teimlo'n gyffyrddus yn cysgu efo rhywun yn defnyddio condom, mae hynna yn penderfyniad chdi a dylsa neb gallu fatha siarad, convinsio chdi i gadael iddyn nhw ddim gwisgo condom. Di yna'n iawn, fatha, os ti angen convinsio rhywun i gael rhyw efo ti, o ran cydsyniad, mae gwisgo condom neu ddim gwisgo condom yn newid y cydsyniad. Fatha, os ti'n consentio i rhyw efo condom ar, a wedyn maen nhw'n tynnu fo'n rhywbeth, mae'r consent di gael ei tynnu wedyn. Definite. A mae'r risks yn uwch nag oedd o cynt. A ie, mae'n jyst yn wbath. Dwi'n meddwl sy'n mor bwysig a sydd wedi cael ei, yn fy mhrofiad i, wedi cael ei normaleiddio yn y brifysgol. Fatha mae'n normal i hogia weithiau rhoi fyny ffeit. A dwi wedi clywed o gen gymaint o ffrindiau fi. Di hynna jyst ddim yn iawn. Os mae rhywun yn rhoi fyny ffeit, a dyn nhw ddim yn allergic i condoms, he's not the one for you. He's not. God, definite. Hyd yn oed os dyn nhw yn allergic i condoms, so ni fath india rei latex free. Fatha, ia na, ti'n hollol iawn. Mae i gyd y narratif, male-driven narrative, a y busnes, o diolch yn teimlo mor dda heb condoms. Fatha, fel rhywun sydd ar y funud yn cael sex yn iwsio condoms, dwi'n teimlo bod, iawn, mae yna slight teimlad gwahanol o ochr ni fyd, ond frankly, di o ddim hannar gymaint o big deal ag fysa mynd y feichiog, neu gofod i feddwl. Dwi just yn meddwl, well, that's what's available. Mae dyn yn gwisgo condom yn gymaint llai o ffaff iddo fo, na gymaint llai o effaith arno fo fatha person, nag ydy y rhan fwyaf o'r ddilliau genhedlu eraill mae genod yn delio fo. Dwi'n teimlo, it's a very small price to pay, ac os oes na rhywun yn deitha chdi, o na, dwi'n eisiau gwisgo condom, well, seriously think about, ydw i eisiau cysgu fo'r person yma? Ydyn nhw werth o? Probably not.
Mae cytuniad yn ddibynnol ar, mae fatha capacity dyn ni'n neud yn meddygaeth ydy, mae'n ddibynnol ar very specific amgylchiadau. A hyd yn oed os wyt ti'n ganol cael secs efo rhywun ac yn penderfynu na dwi'n isio based ar unrhyw reswm, ti'n yn gorfod cario ymlaen. A dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth pan oedden ni'n coleg a falle, dwi'n cofio lot o'n ffrindiau'n siarad am hyn, do'n ni'n really fatha into it. Just y narratif ma, ti'n gorfod wytio iddo fo orffan. Ac yn aml iawn, ti'n mynd i fod yn gorffan byth yn lot o'r sefyllfaoedd yna. A mae'n horrible y sefyllfa, a pan ti'n meddwl no, ti'n meddwl, Jesus Christ, dyle fo byth di bod yn even thought, nhw'n just cario ymlaen, ta ma di gorffan. Os ti eisiau gorffan, just na. Mae mor hawdd i ni ddeud, dwi'n teimlo, yn yn ugeinia, yn 30s, mae'n hawdd i ni ddeud rwan yn sbio nôl. God, na, wrth gwrs ti'n ma'n gorfod, a da ni'n gallu siarad amdano fo. Ond wrth siarad efo pobl ifanc am y pethau yma, dwi'n sylweddoli mwy a mwy. God, dydy'r empowerment i siarad allan ddim yna. Ydy, yna, fi'n cytuno. Even pan dwi'n meddwl nôl at fatha ffrindiau fi a fi pan o'n i'n iau, fel, dy'r empowerment na ddim yna, achos dyn ni'n mynd trafod o yn ddigon cynnar. Fel, dwi'n meddwl ma'n rhyw fath y narratif does, lle dyn ni'n trio gofalu am y pobl ifanc ni, a dyn ni ddim eisiau siarad am stwff fel rhyw a stwff fel rape, fel STIs, achos maen nhw'n rhy ifanc a ni angen fel bubble wrap o'i cwmpas nhw. A am rhai pethau mae hwnna'n wir, a there's a time and a place i bopeth, does? Yeah. A mae hwnna yn definitely wir am lot o bethau. Ond ar ddiwedd y dydd, mae pobl ifanc yn siarad am y pethau yma, mae nhw'n gwneud y pethau yma yn lot iau na mae lot o pobl yn meddwl. So mae'n really bwysig bod ni yn gallu trafod efo nhw'n lot iau na I suppose mae pobl yn meddwl, achos maen nhw efo'r capacity, maen nhw yn gallu deall stwff. A dyn ni just angen dangos nhw fwy o barch, really, a dilyn ni arweinyddiaeth nhw, really, a ddim enforso'r syniad yma arnyn nhw pan dyn ni'n meddwl bod nhw'n barod. Because, actually, mae lot o bobl yn mynd i fod yn lot fwy parod yn gynt na ni'n meddwl, ac actually, os ni'n cael y conversations na'n iau ac yn gynt, fydd y pethau yma, bydd popeth yn gweithio allan yn lot haws ac yn fwy iach, yn fydd. Sicr. A hefyd, dwi'n meddwl bod lot o bobl yn teimlo, mae lot o bobl efo cwricwlwm newydd i Gymru, mae lot o rieni yn mynd, oh my god, na, da chi'n methu dysgu plant ni am sex, maen nhw eisiau dysgu plant 7 oed ni am porn a falle. Completely missed the point, a ddim yn gweld beth sy'n actually mynd ymlaen. Mae o'n absolutely amazing be maen nhw'n neud. Dwi'n gobeithio neitho fod yn llwyddiant, ond dwi wir ddim yn dad sut mae pobl yn gallu mynd mor, fel ti'n deud, eisiau rhoi pobl mewn bybl a mynd, o na, peidiwch â siarad efo nhw am hyn, achos fatha pobl sy'n deud, os ti'n siarad efo nhw am rywioldebau gwahanol, mae plentyn nhw'n mynd i droi allan yn ge. Fatha, mae o mor stupid, mae o mor, fedrai'm hyd yn oed fathomio y twpdra. Mae o yn ridiculous, ac dwi'n teimlo, really, os wyt ti wir yn meddwl fatha, bod siarad am sex yn mynd i wneud nhw cael sex yn gynt, y gwir amdani ydy, dwi wir yn meddwl fysa'r opposite yn wir, a dwi'n meddwl os ti'n siarad efo nhw am sex yn gynt, maen nhw'n gwybod, am hynna'n werth, a maen nhw'n gwybod be maen nhw'n heiddi a falle mewn perthynas iach. So maen nhw'n llai tebygol o just cael sex efo rhywun, achos bod nhw'n teimlo, oh my god, mae rai fi golli virginity fi. Yn lot iau na fysyn nhw wedi gwneud fel arall. So, dwi'n meddwl bod yr opposite yn wir, a dwi'n meddwl, dwi wir yn excited i weld, a gobeithio gweld bod hyn yn mynd i newid pethau yn y dyfodol. A dwi'n ni obviously ddim gweld o'n syth, a dwi'n ni weld o'n blynyddoedd i ddod, a croes bysad. Yn sicr. Wrth sôn am hynna, rhaid ti wedi cychwyn cyfrif Instagram Sex Cymru, sy'n wych, a dyn ni yn sbio arno fo lot fel podlediad, a mae'r adnoddau ti'n postio yn wych, yn rili addysgiadol, a dwi'n siŵr bod lot o bobl, os chi wedi gweld ar Instagram, dwi'n siŵr bod chi wedi bod yn gret fyd. Ti'n gallu siarad efo ni am lle nath sbarduno ti i gychwyn y cyfrif, beth ti'n gobeithio cael allan o hwnna? Ie, so oedd o'n rhywbeth o'n i wedi meddwl wneud ers amser i fod yn hollol honest efo chdi. O'n i'n arfer wneud, ar Hans, o'n i'n arfer wneud rhyw fideos iawn Johnny's lle o'n i'n mynd rownd prifysgolion yng Nghymru ac a digwyddiadau gwahanol yng Nghymru a jyst gofyn i bobl cwestiynau eitha generic am addysg rhyw a gweld be oedd bobl yn dod allan efo. Ac oedd o'n reit, ac ar un agwedd oedd o'n reit ffynnu fatha, reit ysgafn, ond dwi'n meddwl i fi yn bersonol oedd o'n reit shocking, rei pethau oedd bobl yn dod allan efo a jyst meddwl, God, pam fedrwn ni'n siarad am hyn mewn ffordd fatha safe space. Does o ddim jydgio os ti ddim yn gwybod rhywbeth, ond ti jyst yn dysgu ohono fo. Cos os o neb yn gwybod bob dim, da ni gyd yn dysgu. Dwi'n dysgu bob dydd am pethau yma. Dwi'n teimlo fatha,
pan fedrwn ni'n just gwneud lle saff i bobl siarad am y pethau yma, dysgu am y pethau yma, heb unrhyw feirniadaeth, ond hefyd sydd mewn ffordd eitha, dwi'n yn gwybod, mewn ffordd eitha agos atoch, so bod o ddim yn ella mor swyddogol a iaith mor ffurfiol os ydych chi'n iwsio yn yr ysgol, bod chdi'n cael, dysgu am y pethau mewn ffordd fatha bod chdi'n siarad efo dy ffrindiau, ond bod chdi'n gwybod bod yr wybodaeth yn gywir a bod na ddim misinformation yna. So dyna pan ma'n eisiau gwneud o, a oedd o jyst yn fater o methu ffeindio'r amser i fod yn hollol onast, ond lenni dechrau flwyddyn nes i dechrau cyfnod electif fi, achos bod fi yn blwyddyn ola yn coleg, a dyna nes i benderfynu wneud, nes i fel, mae hwn yn gyfle gret i fi gael yr amser, a jyst gallu ffocysu ar wneud y prosiect mas o dwi wedi wneud o ar Facebook, X ac Instagram. Gobeithio cyrraedd pobl, mae o lot mwy poblogaidd ar Instagram, mae o jyst yn math o beth sy'n gweddu'n rili da af Instagram o ran lluniau, y visual aspect o'n fo. Mae jyst yn mynd y dda, ti'n gallu rhannu pethau'n hawdd arno fo. So, dyna nes i wneud, a o ran be dwi'n gobeithio gael allan ono fo, bod electif di gorffan ys misoedd, bellach, dwi dal eisiau cael ymlaen efo fo, dwi wedi cael ymateb rili da, dwi'n teimlo bod o'n o leia bobl ifanc dwi'n gobeithio sydd ar Instagram, bod nhw'n gallu sort of sbio ar bethau a cael rhyw fath o dawelwch meddwl i unrhyw broblem sydd efo nhw. Mae'n neud fi deimlo fatha, a mae'r ymateb dwi wedi cael yn neud fi deimlo fatha bod o wertho. Ond dim just pobl ifanc, dwi'n teimlo fatha mae pobl hŷn sydd probably wedi cael addysg rhyw lot gwaith na ni, non-existent bron, bod o'n mynd i fod yn help iddyn nhw hefyd, ac just yn helpu, dwi'n teimlo fatha, dwi ddim ar ben yn hun yn meddwl y ffordd dwi'n meddwl, ac yn eisiau cael y trafodaethau yma. Dwi'n gwybod, da chi un un peth, mae ffrindiau fi un un peth, mae gymaint o bobl dwi wedi siarad efo yn teimlo'r un ffordd, ac eisiau cael y trafodaethau onest yma, yn gallu cael y trafodaethau onest ac agored efo'i ffrindiau, ond ddim ar lefel ehangach. A os di pawb yn teimlo'r un ffordd, pam da ni'n mynd dod at yn gilydd a just yn neud o. A mae yna stigma na, dwi'n teimlo mae'r unig ffordd i gael gwarad ar y stigma na ar ddiwedd y dydd ydy i just rhoi o allan na yn gwyna pobl, bod yn hollol agorad amdano fo, pobl fatha ni yn fodlon siarad yn agorad amdano fo, a wedyn neith o ddatblygu, neith o newid efo amser, neu dyna di'r gobaith anyway. Just i orffen, be fysa dy brif neges ti i unrhyw un sy'n gwrando am unrhyw beth dyn ni wedi trafod? So o ran fatha top tips, pethau dwi wedi dod o draws lot yn ddiweddar actually, wrth drafod efo pobl ifanc a disgyblion mewn colega falle. Swn i'n deud, fel pobl ifanc, mae lot o bobl yn poeni bod nhw ar ben eu hunan, maen nhw'n poeni am bethau, maen nhw'n meddwl, just fi ydi o, ac oh my god, beth sy'n bod efo fi, ac mae'r holl ymladau yma o isolation, mae'n horrible o gyfnod, ond dwi jyst eisiau deud, neud i ddod allan o'n efo, ac y gwir amdani ydy, mae pawb probably yr un oed â chdi yn teimlo unio'r un peth â chdi, yn gofyn unio'r un peth i'w hunan. Beth nes i sylwi lot yn ddiweddar, oedd siarad efo pobl iau oedd i wneud efo hygiene, so helendid, bod nhw'n teimlo bod nhw'n drewi, bod nhw'n teimlo bod nhw yn gorfod sbreio links yr hogia ar eu genitals, bod genod yn iwsio moisturisers a sebons, perfumed a falle, a just gofyn am infections, mae o'n hollol, dwi'n meddwl oedd trio cael sgwrs efo pobl am vaginal flora a trio siarad efo nhw am y peryg o infections o iwsio'r pethau mae gyd ar fanna. Mae gyd yn stemio lawr i'r ffaith bod nhw'n meddwl, god, dwi fod i smelio fatha bloda neu sebon, really, na, it's a vagina, mae fod i smelio fatha vagina. So, dwi'n meddwl, ac mae dim just yn genod, mae'n hogia hefyd, ac dwi'n meddwl, mae pawb yn mynd trwy'r mind process yna, mae pawb yn neud o, ond does neb yn siarad o'i gilydd amdano fo. So, swn i jyst yn deud, osgoi pethau fela, trio, yn ail, dod i nabod y gorff dy hun, yn sicr, boed o yn archwilio dy gorff mewn ffordd o masturbation, dwi'n meddwl bod o'n rili pwysig, yn enwedig efo genod rili, bod chdi'n meddwl amdan be sydd yn, be ti'n mwynhau, be ti'n joio. Dwi'n meddwl, mae hwnna'n lot o reswm pam bod genod yn tyfu fyny yn meddwl mae sex yn rhywbeth ti'n rhoi i blesio partner. Y gwir amdani ydy mae o'n rhywbeth i chdi hefyd, a ddylo chdi fod yn cael mwynhad allan o'no fo. Mae hynna'n dechrau efo gwybod beth ti'n mwynhau dy hun. Ond hefyd, dod i nabod y gorff dy hun o ran beth sy'n normal i chdi, o ran discharge, o ran cycle chdi'n y mis, a falle be di'r math o bethau sy'n digwydd i chdi. Ac os oes yna unrhyw deviation a hynna, ti'n gwybod, iawn, ella bod yna rhywbeth yn mynd ymlaen. So, y math o symptoma oedden ni'n siarad amdano efo STIs gyna, rili pwysig bod chdi'n jecio dy hyn allan. Adio at hynna, swn i hefyd yn dweud, dydy condoms ddim yn amddiffyn rhag bob STI. Pethau fatha herpes, pubic lice, pethau fatha genital warts, maen nhw'n spredio trwy gysylltiad efo'r croen, efo'r blew, so yn amlwg, dydy condom ddim yn mynd i fod yn ddigon. Dy hynna ddim i ddeud i beidio gwisgo condoms, yn amlwg, maen nhw'n eithriadol o bwysig ac yn protectio rhag yn fwyaf STIs, ond mae jyst yn rhywbeth i fod yn ymwybodol ohono fo. Ac yn ola,
just enjoywch sex. Os di o'n, fel dwi wedi dweud cynt, os ydi o yn, os da chi'n cael mwynhad allan o'n efo, da chi ddim yn brifo neb, dwi'n meddwl, a da chi'n neud be da chi eisiau bod yn neud, a be mae'r person arall sefo chi yn neud be da chi eisiau bod yn neud, dyna di'r unig beth sy'n bwysig ar ddiwedd y dydd. A mae yna wastad stigma am di fod mewn cymdeithas, ond gwir amdani ydy, os da chi'n mwynhau eich hunan, does na ddim ots am hynna, a gobeithio mewn amser neith cymdeithas ddal fyny efo'r meddylfryd liberal yna. Wel, diolch y galon, mae'r top tips na yn greit, a dwi'n meddwl mae'n rhywbeth... Mae'r sgwrs yma, mae hwn wastad yn digwydd pan ni'n recordio stwff yma, ond mae'n jyst yn gwneud fi gofio'r pethau yma fyd, a mae mor hawdd anghofio pethau bach fel yma dydy, a mae'n jyst yn neis trafod nhw, a mae'n neis cael trafodaeth mor agored am rhywbeth sy'n am flynyddoedd pan o'n i'n iau, o'n i'n ofn i drafod, a o'n i'n meddwl yn y stigma. So mae'n lyflu, I suppose, edrych nôl a gweld pa mor bell dwi wedi dod yn bersonol hefyd. A gymaint ohonyn ni wedi dod yn bersonol, a sut mae'r drafodaeth yn newid, yn sicr yn newid. Mae'r cwricwlwm newydd ma yn edrych yn greit, a fi yn gobeithio bod o'n llwyddo. A dwi jyst yn gobeithio mewn 10 mlynedd arall, 20 mlynedd arall, fydd pobl ddim angen gwneud podcasts na Instagram accounts am y stwff ma, achos fydd o mor gyffredin a fydd o jyst yn rhan o drafodaethau bob dydd. A diolch i chi hefyd am sgwrs mor agored. Mae'n really nice fatha i gael chat fel yma fo rhywun sydd ddim yn ella grŵp ffrindiau agos chdi, bod chi'n gallu just siarad yn agored amdano fel pobl. So diolch, da chi'n gwneud gwaith amazing. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr. Na, da ni di rili mwynhau y sgwrs hefyd. Mae'n rili neis fatha gallu sgwrsio am topic, lle da ni gyd kind of di gael profiadau dwi'n cymryd reit debyg, a gwybod lle fatha da ni gyd sy'n gallu gael fatha chat agored amdano wbath sydd, fel arfer efo bach o stigma, tuag ato fo. A diolch y galw ti ffraid, a diolch yn bod ar y podlediad heddiw, a pob lwc i ti. Diolch yn fawr. Dwi'n siŵr fydd ti'n absolutely brilliant, a swn i'n hapus iawn i gael ti fel doctor. Fi fyd. Diolch. Na, dwi'n edrych mlaen i ddechrau. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Fel arfer fydd links am mwy o wybodaeth yn disgrifiad y podlediad, so Spotify, Apple Podcasts, etc. Ie, gobeithio chi wedi joio, a ni'n edrych mlaen i'ch gweld chi am yr episod nesaf. Diolch. Tra. Diolch. Ta-ra! Yr unig reol yw, paid ymddiheuro.